Hasoru malu fali ho ami iha programa editoriál. Hanesan baibain programa editoriál sei fó sai konteúdu publikasaun editoriál iha Jornál STL ba edisaun ohin nian, Tersa, loron 17 fulan Janeiru, tinan 2023, no mós informasaun-informasaun ne'ebé maka Jornál STL publika ona. Di'ak atu hatene kle'an konteúdu husi editoriál ba edisaun ohin nian ho nia títulu Tinan sia ona Rohak-Solok seidauk to'o Timor, marka ona prezensa iha estúdiu editór Jornál STL, Godinho Barros. Loron di'ak. Loron di'ak. Loron di'ak ba haree-na'in STL TV. Di'ak, iha ne'e iha publikasaun Jornál STL iha editoriál ba edisaun ohin nian, ho nia títulu Tinan sia ona Rohak-Solok seidauk to'o Timor. Konteúdu husi editoriál ne'e atu dehan saida ba públiku? Sin, ninia títulu ida-ne'e atu fanu ita hodi lembra nafatin katak problema Rohak-Solok nian sei kontinua sai problema ne'ebé maka iha ita-nia nasaun, ida-ne'e mós atu hatudu katak média hanesan STL hanesan média mainstream ida iha Timor-Leste, fó iha nia esensialidade ba iha problema sira liuliu Rohak-Solok nian ne'ebé to'o agora sei iha inserteza nia laran. Ho sira, ho notísia sira, ho ninia, ita-nia editoriál sira hanesan ne'e, fó atu fanu ita-nia ne'e sira, i tantu mós sira iha parte justisa nian, atu haree sériu ba haree iha problema ne'e, katak iha, katak Rohak-Solok ne'e sai hanesan problema nasionál ida, ne'ebé maka ita hotu-hotu tenke fó kontribuisaun oinsá bele hetan nia solusaun. Tinan sia ona, governu trasa tau osan iha ne'ebá, aloka osan ho nia montante ida boot para atu bele sosa ró ida, fasilita ita-nia komunidade sira iha liuliu parte rai-ketan Ambeno ne'ebá, no mós iha illa Ataúro bele asesu ba mai, uza hanesan transportasaun nian, maibé realidade tinan sia ona ró ne'e sei nafatin iha, seidauk iha nia klareza, bainhira ró ne'e atu mai, husi parte nia autoridade mak durante ne'e katak promesa hela de'it, promete hela de'it katak ró ne'e sei mai iha 2022, maka agora tinan, ita agora tama ona ba 2023, ró seidauk nafatin, seidauk mai. I seidauk hatene loloos katak ró ne'e iha prosesu konstrusaun ka, i la, seidauk, to'o agora públiku sei dúvida hela ba iha konstrusaun ró ne'ebé maka tuir ita-nia autoridade sira sei atu lori mai iha tempu besik iha tinan ida nia laran, ida-ne'e maka ninia média STL kontinua fó informasaun sira ne'e ba ita-nia leitór sira, ba ita-nia povu iha ita-nia sosiedade tomak, oinsá atu bele fó atensaun liu ba iha problema Rohak-Solok ne'ebé maka to'o agora iha, seidauk iha inserteza. Iha ne'e mós atu fanu ba ita-nia ukun-na'in sira katak investimentu sira hanesan ne'e, bele, investimentu sira hanesan ne'e tenke fó atensaun katak tenke atu halo investimentu ida karik tenke iha ninia, tenke iha serteza katak saida mak ita halo ne'e sei fó duni retornu ba ita-nia povu ida-ne'e, sei lori duni saida mak ita sei hetan duni rezultadu. Kuandu ita seidauk iha ne'e, katak ita-nia governu liuliu parte autoridade, governu RAEOA nian ladún fó atensaun, ladún fó iha, haree kompañia ne'ebé mak iha momentu ne'ebá sira halo kontratu atau halo ró ida ba tuir akordu ne'e sira halo. Iha ida-ne'e mós ita atu ba iha ita-nia instituisaun sira, liuliu parte justisa ninian, sira iha parte investigasaun ninian, atu buka mós ema sira ne'ebé mak envolve iha kazu ida-ne'e atu iha responsabilidade. Katak osan ne'e osan povu ninian, ita tenke uza iha duni ho nia responsabilidade. Maka sira tenke responsabiliza ba iha osan ne'ebé sira investe, katak iha duni responsabilidade. Sira labele husi de'it buat sira liu, ida-ne'e mós sai hanesan presedente la di'ak ba iha aban-bainrua. Ita aloka osan para atu halo dezenvolvimentu iha ita-nia munisípiu sira, ou iha ita-nia hanesan, por ezemplu, hanesan iha RAEOA ne'ebá, i osan ne'e ba uza ba buat seluk, depois sai, ikus sai polémika, hanesan daudaun kazu Rohak-Solok nian, to'o agora sai Signifika katak tinan sia nia laran governu fakar osan ba rone, maibé até agora inserteza husi rone rasik seidauk hatene. Tanba dala ruma sosiedade sivíl sira mós kestiona katak ida-ne'e la'ós osan naran ró haksolok, maibé ró matek-lamar. Sin, ne'e ema hotu-hotu bele iha interpretasaun ba ida-ne'e, tanba rone tinan sia ona ró la mai, buat ne'e ho ninia kontratu katak rone sei mai, halo kontratu ba tinan rua, maibé realidade rone liu tiha ida-ne'e, ha'u ba halo tan iha orsamentu, iha tan adisaun orsamentu ba iha rone, mas ró nafatin la mai, iha orsamentu 2023 nian mós iha tan adisaun, iha aumenta tan osan ba iha ne'ebá, maibé ita seidauk hatene ró ne'e iha duni prosesu konstrusaun ka, seidauk hatene loos, ne'e maka ida-ne'e hanesan PND iha ita obrigasaun para atu bele nafatin haklaken ba públiku, ba ita ukun-na'in sira hodi bele tau atensaun ba iha problema ró haksolok ne'e. Di'ak, ida-ne'e maka konteúdu husi editoriál ba edisaun ohin nian. Ita hakat fali ba informasaun-informasaun ne'ebé maka jornál STL publika. Hanesan baibain jornál STL iha pájina 12 ho nia rubrika oioin. Ita hahú husi pájina primeiru nian, iha ne'ebá iha informasaun lubuk ida. Primeiru maka subar kilat Longuinhos entrega an. Tuirmai PNSIC kaer autór omisídiu Elem Loi. Tuir tan iha deskonfia KHUNTO leilaun materiál uma kbiit-laek, Luis, ne'e informasaun la loos. No ikus liu iha pájina primeiru nian mak dekreta eleisaun parlamentár hein proposta husi governu. Di'ak, ita iha pájina primeiru nian ne'ebá ne'e, subar kilat Longuinhos entrega an. Tanbasá maka redasaun STL hili títulu ida-ne'e sai headline iha pájina primeiru nian? Sin, títulu ida-ne'e, ne'e hanesan informasaun foun ne'ebé maka ita foin hetan depois iha tinan hirak nia liu ne'ebá, iha informasaun katak iha ema balu sei rai hela kilat iha sira-nia uma. Ne'e hanesan boatus sira, rumor sira, ne'ebé maka espalla iha komunidade, maibé ke iha realidade katak duni iha ema balu sei subar kilat, sei rai hela kilat iha sira-nia uma, mezmu la liu husi prosesu legál sira-ne'e ne'ebé iha. Ne'e maka realidade ne'ebé maka iha momentu iha horisehik, ita-nia horisehik parte DISIC ninian konsege deteta katak iha ita-nia eis-membru governu balu rai hela kilat iha nia uma, konsege deteta, konsege bá deskobre duni, ka hasai duni kilat sira iha sira-nia rezidénsia, oras ne'e prosesu la'o hela iha parte PCIC ninian atu bele oinsá atu hetan informasaun rona loos tanba razaun saida maka señór no autoridade sira, eis-autoridade sira, ne'e membru governu sira, sei rai kilat sira iha sira-nia uma. Ne'e informasaun ne'ebé ita tenke fó atensaun, fó headline ita-nia média, tanba média atu hanesan fonte ida ne'ebé atu fó informasaun ba ita-nia públiku ba atu bele hatene kilat katak kilat ne'e só iha rai de Timor ne'e instituisaun rua de'it mak iha legalidade atu bele hetan ka rai kilat, uza kilat, maka PNTL ho F-FDTL de'it, maibé ema sivíl la iha direitu para atu uza arma sira-ne'e, informasaun sira-ne'e balu tebes atu bele fó sai hodi para públiku fó atensaun ba iha sira-ne'e. Ita iha Timor mós iha ita-nia lei ida-ne'e, lei arma branka, lei ida-ne'e regula ba ita-nia sidadaun hotu labele uza kilat sira ne'ebé la'ós ita la iha direitu, ita sosiedade, ita hanesan sidadaun la iha obrigasaun para atu rai buat sira iha ita-nia uma, iha ita-nia rezidénsia, só iha instituisaun rua de'it maka iha kompeténsia atu bele rai buat sira-ne'e, arma sira-ne'e, utiliza sira-ne'e para atu asegura povu em geral, mós atu asegura rai ida-ne'e hosi ameasa hosi liur hanesan ne'e. Ne'e mak informasaun ida-ne'e katak ne'e atuál tebes, ne'e mak ita hakarak haklaken, mezmu iha atu informasaun ida-ne'e ita hetan hosi fali kanál balu, maibé ita hanesan média, ita konsege duni atu bele fó duni ita-nia informasaun ba iha públiku kona-ba saida mak akontese ne'e, liuliu ba kona-ba kilat ne'ebé ita-nia membru, eis-membru governu balu rai hela sira-nia uma. Ita hatene katak armas ne'e sensitivu tebes, eh? Sin, armas ne'e sensitivu. Arma ne'e bele halakon ema nia vida, kuandu ema sala uza buat sira-ne'e, bele estraga, bele halakon ema nia vida, bele mós mós kria inestabilidade iha ita-nia rai-laran. Ne'e maka ita iha mós lei para atu regula buat sira-ne'e mak lei arma branka, iha Konstituisaun rasik fó ba ita kompeténsia ba instituisaun rua maka F-FDTL ho PNTL maka iha membru sira husi instituisaun rua ne'e mak iha direitu para atu uza buat armas ne'e, sira de'it mós iha tiha limitasaun atu uza buat ne'e, uza armas sira hanesan ne'e, se ita sidadaun baibain ne'ebé karik lei admite karik, ita bele iha, mas tenke iha mós autorizasaun husi ita-nia parte legál sira, oinsá para sira atu uza sasán sira-ne'e, tuir dalan, tuir sira-nia nesesidade, la'ós para atu tau buat sira-ne'e hodi fó perigu ba ema seluk nia vida. Oke, di'ak, ida-ne'e maka husi pájina informasaun iha pájina primeiru nian, ita hakat fali ba pájina segundu ho nia rubrika Polítika no Lei. Iha ne'ebá iha informasaun lubuk ida, primeiru mak kria pás estabilidade iha rai-laran, tuirmai KHUNTO partidu edukativu, no governu hato'o sentidu kondolénsia ba família Shirley. Tuirmai Parlamentu Nasionál sei diskute lei pensaun vitalísia no buka solusaun ba traballadór. Di'ak, iha pájina segundu nian, pájina daruak ho nia rubrika Polítika no Lei, iha informasaun ida ho nia títulu Kria Pás no Estabilidade iha Rai-Laran. Tanbasá mak redasaun hili títulu ida-ne'e sai headline iha pájina daruak nian? Sin, títulu ida-ne'e nesesáriu tebes ita estabelese iha ne'e para atu bele fó mensajen ida ba ita-nia públiku, ba ita-nia leitór sira katak ita presiza iha pás, iha estabilidade, iha ita-nia nasaun para fó biban ba ema hotu-hotu bele atu hadi'a, atu halo dezenvolvimentu. La'ós dezenvolvimentu fíziku ne'ebé mak parte husi ita-nia governu bele halo, maibé husi sidadaun sira iha duni, livremente bele atu bele hala'o sira-nia atividade normál nian, hodi hadi'a sira-nia moris ne'ebé di'ak liu. Ne'e mak espetativa ita-nia hotu, ema hotu-hotu nian, tantu husi ita sidadaun sira, ita sidadaun hotu, maibé ita ukun-na'in sira hotu-hotu hakarak iha pás, iha estabilidade, iha ita-nia rai-laran. Sá tan iha momentu ida ne'ebé Timor-Leste ne'ebé mak tama iha 2023 nian tinan polítiku nian, ita hotu iha nia espetativa maka tenke iha pás, estabilidade para iha tinan polítiku ida ne'ebé hotu-hotu, sidadaun hotu-hotu bele ezerse nia direitu polítiku ne'ebé iha hodi bele hodi hili ita-nia ukun-na'in sira ba tuur iha parlamentu, ba hodi kria mós, hodi harii mós ita-nia, forma ita-nia governu, i governu ne'ebé mós ita rasa nia programa tomak, halo dezenvolvimentu ba rai ida-ne'e, ba rai ida-ne'e iha dezenvolvimentu, iha moris di'ak, iha esperansa ne'ebé maka moris di'ak liu iha ba aban-bainrua nian. Oke, di'ak, ne'e maka pájina segundu nian, tuir fali mai pájina datoluk, pájina terseiru, ho nia rubrika Sidade no Krime. Iha ne'ebá mós iha informasaun lubuk ida, primeiru maka EDTL EP lansa eletrisidade diresaun Ahik Dilor. Tuirmai Parlamentu preokupa kondisaun estrada Ermera. BTL EP asina kontratu ho kompañia tolu, tuir tan mai inan matebian José husu rezultadu investigasaun. Tuirmai KAK sei bolu ema ne'ebé iha koñesimentu ba ró Haksolok. No ikusliu iha pájina datoluk nian mak Line kondisaun lanu baku feen. Di'ak, iha pájina datoluk nian EDTL EP lansa eletrisidade diresaun Ahik no Dilor. I títulu ida-ne'e atu dehan saida ba públiku? Sin, títulu ida-ne'e atu fó mensajen ba ita-nia leitór sira, no mós ba ita-nia povu sira liuliu durante ne'e seidauk hetan naroman eletrisidade nian, katak iha governu, katak iha parte governu, ou liuhusi EDTL nian, hanesan empreza públiku ne'ebé oras ne'e servisu maka'as hela atu lori naroman eletrisidade ba ema hotu. Ne'e maka títulu ne'ebé ne'e atu katak sira ne'ebé mak oras ne'e seidauk hetan eletrisidade katak, katak sira parte husi EDTL nian oras ne'e daudaun servisu maka'as hela bele hatán ona, gradualmente komesa fó ona naroman, rezolve ona problema eletrisidade, sei lori eletrisidade to'o iha fatin-fatin sira ne'ebé oras ne'e sei nakukun, liuliu sira ne'ebé seidauk asesu ba eletrisidade. Daudaun ne'e EDTL hala'o iha Viqueque, diresaun Ahik no Dilor. Ya, ita harus ita hatene katak munisípiu Viqueque. Iha suku balu to'o agora seidauk hetan eletrisidade, ne'e la'ós iha de'it Viqueque, iha Dilor, iha Balsada, iha fatin barbarak, iha Ermera, iha Ainaro, iha munisípiu. Suai, iha munisípiu. sira-ne'e ho lansamentu sira hanesan ne'e katak ita-nia governu sériu duni atu lori naroman ba ita-nia komunidade, i liu parte CNDT nian katak oras ne'e servisu maka'as duni, tanba sira hanesan empreza públiku, empreza ida ne'ebé maka la'ós de'it atu fó atendimentu, maibé mós atendimentu ba ita-nia liuliu ba iha eletrisidade, fornesimentu enerjia eletrisidade nian, maibé mós parte ida hanesan mós sei fó mós rendimentu doméstiku ba iha, kontribui ba iha rendimentu doméstiku ne'e nian, servisu sira-ne'e para atu hasa'e mós ita-nia rendimentu doméstiku nasaun ida-ne'e nian. Di'ak, ita husik tiha pájina datoluk nian, ita hakat fali ba pájina dahaat ho nia rubrika Edukasaun no Humaniora. Iha ne'ebá mós iha informasaun lubuk ida, primeiru maka problema okupa arredór eskola, Servisu Edukasaun Munisípiu Dili sei bolu Ministériu Justisa hodi rezolve. Tuirmai partisipasaun feto ba luta, motivu feto sira hakat ba oin. Ida tan mak Ministériu Edukasaun, Juventude no Desportu hala'o abertura anu letivu 2023. No ikusliu profesores voluntáriu no kontratu sei substitui profesores reforma. Di'ak, iha pájina dahaat ho nia rubrika Edukasaun no Humaniora, iha títulu informasaun ida mak kona-ba problema okupa arredór eskola, SEM Dili sei bolu MJ hodi rezolve. Tanbasá maka redasaun STL hili títulu ida-ne'e sai headline iha pájina dahaat nian? Sin, títulu ida-ne'e atu fó atensaun ba iha ita-nia komunidade sira ne'ebé oras ne'e sei okupa iha eskola sira, iha arredór eskola ne'e nian. No mós ba iha autoridade sira atu sériu rezolve problema ne'e. Tanba ita haree eskola sira barak kuaze iha komunidade balun bá okupa, ne'e mós sai hanesan sai perturbasaun ba iha prosesu aprendizajen sira la'o iha eskola. Ita haree katak iha númeru iha ita-nia estudante ne'e kada tinan aumenta, enkuantu governu atu hanoin atu halo arrendamentu ba eskola, atu hadi'a eskola sira-ne'e halo rehab, sei presiza mós rezolve problema sira ema sira, ita-nia sidadaun balun ne'ebé maka okupa hela ne'e. Ha'u hanoin ida-ne'e la'ós iha Dili de'it, maibé mós iha fatin-fatin seluk ne'ebé maka iha, governu tenke tun hodi bele rezolve, hasai liu komunidade sira ne'ebé iha okupa eskola sira-ne'e para fó espasu ba ita-nia edukasaun atu bele dezenvolve eskola sira di'ak liu, i para ita-nia oan sira bele iha kondisaun para atu estuda ka aprende ka iha eskola-eskola sira ne'ebé iha. I tanba ita hatene katak eskola fatin aprendizajen. Sin. Enkuantu ambiente la hakmatek, signifika katak labarik sira tuir prosesu aprendizajen mós sei la fokus. Eskola, arredór eskola ne'e tenke mamuk. Ema sira bá estuda, ita-nia oan sira bá iha ne'ebá ne'e para atu sira iha foku para atu bá estuda, bá atu aprende, para sira atu sira hetan siénsia ruma iha ne'ebá, la'o bá, hasoru fali problema, iha ne'ebá iha labarik iha ne'ebá, iha ne'ebá iha apá amá sira iha ne'ebá, iha atividade sira seluk ne'ebé mak sai kontribui perturba prosesu aprendizajen. Oke, di'ak, ita husik tiha pájina dahaat, ita hakat ba pájina dalima nian ho nia rubrika Saúde. Iha ne'ebá primeiru informasaun mak kona-ba osan millaun 9.3 harii konstrusaun pediatria ho ICU. Tuirmai semana kotuk mákina CT scan avaria no sentru litotripsia hala'o atendimentu ba pasiente 20. Di'ak, iha ne'e iha pájina dalima nian ho rubrika Saúde, iha informasaun ida ho nia títulu Osan millaun 9.3 harii konstrusaun pediatria no ICU. Tanbasá mak redasaun hili títulu ida-ne'e sai headline iha pájina dalima nian? Sin, títulu ida-ne'e hanesan ita foti para ita katak ita-nia governu ne'e fó mós atensaun sériu ba iha parte saúde nian. Ita ukun an tinan 20 ona, iha parte saúde nian katak ita durante ne'e sei dependénsia maka'as tebes ba iha ita-nia país amigu sira, iha problema sériu iha saúde nian, tenke haruka ita-nia sidadaun sira bá halo tratamentu iha liur ho kasus ne'ebé barak, ho gradualmente alokasaun orsamentu sira ba iha atu hadi'a setór ida-ne'e nian, ida-ne'e sei di'ak liu para atu bele ita la presiza bá tan iha rai, maibé bele iha ona kondisoens para ita-nia sidadaun sira atu halo tratamentu saúde liuliu sira ne'ebé mak sofre moras iha área-área sira ne'ebé maka ita presiza, i liu durante ne'e ita dependénsia ba iha rai sira seluk, hanesan Indonézia, Malaysia, Singapura, sira seluk tan. Ida-ne'e. Signifika katak ho harii konstrusaun pediatria no ICU ne'e bele minimiza ona ita transfere pasiente ba rai-liur. Sin, sin, ida-ne'e klaru, klaramente katak governu iha duni atensaun ba iha problema ne'e, durante tinan barak ita dependénsia kedas ba iha liur, ita la iha kondisoens para ita atu hadi'a ita-nia setór justisa, setór saúde ne'e. Saúde. Liuliu oinsá atu kria kondisoens hadi'a área-área sira ne'ebé ida-ne'e para ita-nia pasiente sira ne'ebé maka ita seidauk sira moras iha área sira-ne'e la presiza ita tenke transfere ba iha rai-liur. Ne'ebé tenke gastus barak tebetebes, la'ós de'it pasiente ne'e rasik, maibé ita-nia Estadu mós durante tenke sai osan. Sai osan barbarak atu bele fasilita tanba de'it atu salva vida. Salva. Ini seidauk. Oke, di'ak, ita husik tiha pájina dalima, ita hakat ba pájina daneen ho nia rubrika ekonomia. Iha ne'ebé informasaun rua, primeiru, Timor-Leste presiza investimentu maka'as setór produtivu. Tuirmai distribuisaun sesta bázika ho Softex hatún dignidade feto. Di'ak, iha pájina daneen ho nia rubrika ekonomia, títulu informasaun, Timor-Leste presiza investimentu maka'as ba setór produtivu. Tanbasá maka foti informasaun ida-ne'e sai headline iha pájina daneen nian? Sin, ida-ne'e atu fó ita-nia governu, ita-nia setór privadu sira, sira atu fó atensaun ba iha setór produtivu sira ne'ebé maka bele kontribui hadi'a ita-nia ekonomia iha rai-laran. Ita país ida ne'ebé foin ukun an, ita dependénsia maka'as ba iha ita-nia rikusoin maka mina-oan ne'e de'it, presiza mós iha dezenvolve setór sira produtivu ida-ne'e, setór-setór sira ne'ebé bele kontribui hatama, fó reseita ba ita-nia Estadu. Setór sira ne'e mós ita hodi bele mós minimiza ita-nia dependénsia ba iha produtu sira husi rai-liur, ne'e mak ne'e ita-nia parte governu, di títulu ida-ne'e atu bolu ita katak presiza ita-nia governu ne'e fó atensaun ba iha setór, ba iha investimentu liuliu ba setór sira produtivu, tanba ita dependénsia ba mina de'it, ne'e mina maran, ita nasaun ne'e sei hetan problema boot liuliu atu, liuliu iha parte finanseiru de'it atu bele sustenta nasaun ne'e ba oin. Ida-ne'e maka ne'e governu tempu ona labele hanoin de'it atu gasta osan demais ba iha buat sira ne'ebé labele la fó retornu ba iha Estadu, ba povu ida-ne'e, maibé tenke sériu duni haree duni ba iha investimentu ba iha setór produtivu sira-ne'e para ita bele minimiza ita-nia dependénsia ba rai seluk, maibé mós bele kontribui hasa'e ita-nia rendimentu ba liuliu non-mina nian. Oke, di'ak, ita husik tiha pájina daneen, ita hakat ba pájina dahitu ho nia rubrika desportu, iha ne'ebá iha informasaun nasionál ida kona-ba jogadór estranjeiru sei reforsa Assalam FC. Tuirmai ita hakat ba pájina dawalu, pájina Bahasa. Tuirtan mai iha pájina sia opiniaun. Pájina 10 jerál, iha ne'ebá iha informasaun lubuk ida, primeiru maka Primeiru-Ministru ho Prezidente Parlamentu diskute lei kaduka iha Parlamentu Nasionál. Prezidente BTL blacklist kompañia la halo servisu. Tuirmai Prezidente ho delegasaun partisipa World Economic Forum. MOP halo lansamentu Brigada Igiadi no negosiante dalan ninin hamate vendedór merkadu. Tuir fali mai iha pájina 11 kontinuasaun no ikus liu pájina 12 publikasaun Jornál STL edisaun nian figura iha ne'ebá iha figura nasionál ida Salustino dos Reis Piedade sai reitór la'ós prémiu no ksolok. Ne'e reitór foun DIT nian. Di'ak maluk sira atu akompaña, hakarak hatene kle'an informasaun-informasaun ne'ebé mak Jornál STL publika bele asesu iha Jornál STL. Di'ak maluk sira, ida-ne'e mak rohan husi programa editoriál ba edisaun ohin nian. Ha'u, Zefa Parada, hamutuk ho ekipa ne'ebé servisu, hato'o obrigada i loron di'ak.